pada kala mereka telah menjangkau usia yang boleh menjalankan apa kegiatan yang sesuai di tanah tersebut. 60% pemilikan tanah ini adalah saya, dan awak tidak boleh menjualnya sewenang-wenang tanpa persetujuan daripada saya. Apa-apa hasil daripada tanah ini serahkan kepada saya 60%. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, guys. Selamat tengah hari. Apa kabar semuanya? Diharapkan semestinya semua dalam keadaan sehat walafiat, alhamdulillahirabbil alamin. Dan kita mendoakan semoga kesejahteraan, kelapangan, dan juga keberkatan sentiasa menyelimuti diri kita seluruhnya. Hari ini saya tidak mau cakap apa-apa, cakap salah sedikit perihal booster, guys. Sehingga ke hari ini sejujurnya saya Panglima Bajau belum lagi mendapatkan suntikan dos penggalak booster. Sebab sejujurnya lah kan, saya termakan oleh kerisauan. Kerisauan natijah daripada pelbagai viral, pelbagai kabar, berbagai isu yang dibangkitkan berkaitan pengambilan booster. Saya jadi seriau sedikit, dan ditambah lagi dengan keadaan kesehatan saya yang macam kurang meyakinkan untuk saya mengambil suntikan booster. Jadi saya tangguhkan dahulu, bukan juga tidak mau, cuma saya tangguhkan dahululah sehinggalah saya benar-benar yakin dengan keadaan kesehatan saya, barulah saya akan ambil suntikan dos penggalak. Jadi alhamdulillah sehingga kini walaupun belum berbooster, kesehatan saya agak baik ya. Walaupun peningkatan kes COVID dalam negara kita kembali menjangkau jumlah yang agak besar, namun keadaan saya, sekitaran saya alhamdulillah agak terimun sedikit daripada gangguan coronavirus varian Delta, varian Omicron. Alhamdulillah, semoga tiada lagi bencana yang menimpa seperti itu. Jadi guys, apa yang ingin saya perkatakan di sini, saya suka menyentuh perihal sebab-sebab kenapa masyarakat saya terus-terusan mundur. Tidak juga mundur semuanya kan. Saya cuma ingin mengulaslah satu perkara, antara faktor apa punca masyarakat kita agak lembab sedikit dari segi peningkatan kemajuan kehidupan. Di sini saya ingin mengambil satu isu, yaitu isu kenapa kebanyakan lah, tidak juga semua, tapi kebanyakan tanah-tanah di daerah saya jurusan kepada Sempurna, banyak tanah yang macam tidak berisi, ya, sudah yang tidak aktif lah, tidak menjana apa-apa pendapatan, tidak menyumbang kepada peningkatan kehidupan ekonomi masyarakat. Bising itu tuh. Jadi saya teruskan. Sebabnya mungkin beginilah, kesadaran untuk mengusahakan tanah itu agak
lambat ya di kalangan orang-orang pemilik tanah itu ya, yang baru sadar kepentingan untuk mengusahakan satu perusahaan atau satu tanaman itu apabila sudah menjangkau usia di ujung-ujung sudah baru sadar pentingnya menanam musangking kah, pentingnya menanam getah kah, kelapa sawit kah, kayu balak kah, kan masa tua sudah tidak larat sudah buat apa-apa baru terpikir membuat itu. Selama ini dibiarkan saja hutan baukal kata Bajau itu tanpa diusahakan apa-apa. Jadi puncanya apa? Selalunya dikaitkan dengan ketiadaan modal, duit tidak cukup. Mau buka ladang pastinya memerlukan modal yang besar kan. Nah, itu yang selalu menjadi stigma dalam masyarakat Bajau. Jadi saya ingin, bukan saya bercakap pasal itu, saya ingin perbetulkan benda. Saya juruskan kepada isu pemilikan, pewarisan hak milik tanah. Ya, ramai di kalangan kita, bangsa kita nih terlalu susah untuk menyerahkan pemilikan tanah kepada waris, terutamanya ketika kita masih kuat, ketika kita masih hidup lah, contohnya Tuhan. Maksudnya selagi saya belum mati, ini tanah saya punya milik, nama saya. Akibatnya jadilah begitu, tidak dapat dilaksanakan apa-apa proyek di tanah itu disebabkan itu. Tunggulah selepas sudah mati, barulah di tanah itu dibahagi-bahagikan kepada anak-anak yang juga usianya sudah agak lanjut juga lah kan. Jadi apa yang ingin saya perkatakan di sini, apabila kita ada tanah, ada sebidang tanah lah, contohnya ada 10 ekar nih, kita tidak mampu usahakan, kita bagi-bagikan kepada anak-anak kita, waris-waris kita, pada kala mereka telah menjangkau usia yang boleh menjalankan apa kegiatan yang sesuai di tanah tersebut ya. Contohnya kita ada 10 ekar tanah, kita ada anak 10 orang. Masa kita kuat begini pun kita kena sudah tetapkan 1 ekar untuk si abang, 1 ekar untuk si nomor 2, si nomor 10 kan. Jadi masing-masing sudah ada tanah. Jadi apabila mereka telah mampu untuk memilih, menentukan hala tuju yang mereka boleh buat untuk tanah mereka, itu mereka boleh usahakan pada ketika usia mereka masih muda dan tenaga masih kuat, masih mampu untuk melaksanakan apa juga proyek yang dihasratkan untuk diusahakan di tanah tersebut kan. Dengan syarat, sebab stigma masyarakat ini seringkali dikaitkan dengan ramai di kalangan ini beranggapan anak-anak akan jual tanah ini. Itu. Jadi itu ada jalannya supaya tidak berlaku, yaitu buat perjanjian dengan anak-anak. Dan anak-anak pun kena buat perjanjian ya. Letak syarat, selagi saya masih hidup 60% pemilikan tanah ini adalah saya, dan awak tidak boleh menjualnya sewenang-wenang tanpa persetujuan daripada saya. Letak begitu kan. Jadi bolehlah, tidaklah berbaukal dari anak tuh umur 20 tahun atau umur 15 tahun sudah boleh menanam kelapa sawit. Tanah itu sampailah dia bernikah, berkawin, sampai dia ada cucu sudah pun tanah itu masih baukal. Satu kerugian. Itu skenario lain lagi berkenaan pewarisan ini sering berlaku kan, pertelingkahan, perebutan tanah, perebutan hak milik di kalangan adik-beradik. Di kalangan adik-beradik pun boleh berlaku ya, perebutan tanah, apatah lagi sesama sekadar bersepupu kan. Kalau ada hamud-hamud tanah, perkaitan dalam tanah itu mesti jadi hal kan. Ada 3 skenario lah yang sering berlaku sebagai iktibar dan pemintangan ya, pembagian harta kah, pada tanah kah, pembangunan kah, pada lautan kah, bumi kah,
Ada 3 contoh saya. Pertama, dapat diagihkan setelah mati. Pemilik mati, barulah diagih-agihkan kepada si anak, si cucu, si cicit semua kan, melalui wasiat. Kalau dia sempat tulis wasiat, kalau tidak, kita tahu apa yang berlaku. Perebutan sana sini, naik mahkamah rendah, mahkamah tinggi, bertingkat-tingkat, mahkamah sana sini kan. Satu contoh itu. Satu lagi, pada sudah nazak baru mau cakap, ini sama kau, ini sama si Otok, ini sama si Arung, ini sama ini sama ini. Tem nazak barulah kan, kalau ada saksi yang mendengar bolehlah kan. Tapi kalau tiada, ataupun memilih yang ketiga macam yang saya cakap tadi, ketika tenaga masih kuat, ketika akal pikiran sudah matang, serahkan, biar mereka berkegiatan. Itulah saya syaratkan, apa-apa hasil dari tanah ini serahkan kepada saya 60%, guys. Jadi ini boleh mengelakkan pertelingkahan pada masa hadapan, ya. Banyak berlaku, adik-beradik, sehingga putus silaturahim, sehingga putus tali persaudaraan gara-gara ini semua. Kesilapannya di mana? Di sana, guys, di masa muda. Jadi itu saja. Saya tak tahu apa yang saya merapukan, soalnya saya lapar, Pak. Jam 1, sekali lagi jam 1, 10 menit. Jam 1, 16 Februari 2022 saya bertugas di lapangan terbang Tawau. Jadi guys, itu sajalah. Maafkan saya, sekadar saya merapu tajuknya. Jangan pelat.